Jisu aphan kroidet pen aphi puthot karjong kangthir apong apong kehang nang akenang doma? Labangso alam aputhak le itum malomso charli damsinang. Pini penang adim along itum theklong, Jisu aphan kekroitang atum karjong kangthir aphan kepha lapen karjong kangthir aphan kehang pu lason akardom lapen kaprek kaprek ajai me ke-en pon do. Sitame labangso alam aputhak Bible pen itum aphan kopisi kepu ma, lale ilitum pini langdam lonang. Si neli la athipi kevan ta lahenlo. Jisu aphan kekroidet pen aphi apong apong karjong kangthir aphan kepha nangji akenang doma pu. Bible pen itum aphan kopisi kepulo. Neli methang kecharli lapen neli kechechinidam ke, Jisu aphan kroidet pen aphi, alangliphan kekroi arni pen amatsi Arnam atum aputhak karjong kangthir dungtanglo. Alangliphan kroidet pen aphi itum apong apong karjong kangthir aphan kepha nangji akenang ave. Sitame lake neli kekroidam lapen neli kechechinidam alam. Bonta Bible pen itum aphan kopisi kepu ma lale ilitum langdamsinang. John along dingpi 14:16 along le itum langnang. Ansi ne Po aphan choningriji, lapen Po nangtum along anut kaprek akerap abang aphan nangtoiji. Alangli kaiketa nangtum along doverji. Lake Arnam si pulo. Jisu itum apap pen apharman alangli methang abang arpum chepiji si mahang theklo. Monit arje cheparjan ra mahang thekdet pen aphi alangli thengparpan athak thi pen aphi nithom aphi thurthulo, thurdet pen puthot sining kedampo ahut alangli ri asangho aphan Arnam kethantang bangso alam ke lahenlo. Alangli kipu ke lahenlo. Po aphan choningriji, lapen nangtum aphan anut kaprek kerap abang nangpiji pusi pulo. Halabangso kerap abang henlo karjong kangthir aphansi kepudamlo. Jisu thilot pen aphi, nithom aphi thurdet pen alangli sining damde aphrang ke, Arnam itum along, mate alangli ri asangho alangliphan kekroi atum along ta dokoklo apotsi, karjong kangthir alangli aputhak kedo nangji akenang avelo. Athema Jisu amatsi alangtum along doklunglo. Sitame Jisu thilot pen aphi puthot alangliphan kekroitang atum aphan karjong kangthir lake kai para kai kedoverji aphansi Arnam ipiji pu kechak alam lo lake. Lake Pentecost arni si alangliphan kekroitang atum an aphan karjong kangthir Arnam pipangchenglo. Lapen aphi ke Hemphu aphan kekroi arni pen amatsi monit atum karjong kangthir longtang. Lake neli kali, hastro si itum aphan pulo. Isi Korinth 3:16 along ilitum langdamte theklongji. Arnam aphan kardom kangduk adim, kardom ahem kangthir ke nanglitum henlo. Arnam akarjong nanglitum along do pu nanglitum chini binonglo kalima lake. Arnam aphan kardom kardi, Arnam kedo adim, mate Arnam aphan kangduk kardom ahem kangthir ke lake nanglitum henlo pusi pulo, itum aning henlo. Arnam ke itum alongsi dolo. Lapen dak pulo, alangli kaiketa nangtum alongsi doverji lake. Ji? Lapen dak lasonsi pulo, lapen Arnam akarjong nanglitum along do pu nanglitum chini binonglo kalima. Chininelang ma pu aphansi pulo. Arnam ke itum alongsi dolo. Arnam jongsi itum along dolo pulote Arnam akarjong kangthir henlo itum along kedo. Lasi dak pulo Arnam akarjong kangthir nangtum along dolo pusi pulo. Lasi korte lapen ingjir atum, labangso alam ateng pen pulo tangte itum Jisu aphan kekroi arni pen amatsi Arnam akarjong itum along dotanglo. Laso apotsi aphoi aphoi itum ako karjong aphan kephalemdet lake la-an akenang alam kalidet. Titus 3:6 along ta lasonsi pulo, ekapejok abang Jisu Khristo pen ajok Arnam ilitum aphan karjong kangthir ipi pamelo pusi pulo ni. Jisu pen ajoksi Arnam itum aphan karjong kangthir ipi pamelo pulo. Si kekroi arni pen amatsi karjong kangthir Arnam itum aphan ipi pamelo pulo tangte puthot ako ili karjong kangthir kepharet pulote lake ili ahok kekroi mate mahang thekni melang pu ason arjan nangnaklo. Lapen mahang thekni ahot pulo tangte ili karjong kangthir kelongtanglo. Hastro pen itum kelong ateng ke lahenlo. Ephesus 1:13-14 along ta ako puthulo. Nanglitum Khristo aphan kekroi pen ajok Arnam nanglitum aphan amethang kechaktang akarjong kangthir nangpisi, amethang amonit angthek asap nangtum athak thengtanglo pusi pulo. Sap, seal pulo English alam pen ke. Seal by the Holy Spirit pusi pulo. Karjong Kangthir a-seal si itum aphan pilo, hem Khristo aphan kekroi arni pensi itum aphan ke nangthengtanglo, sap nangthengtanglo pulo tangte, seal pu ahormu, sap mate stamp pu ahormu ke lake iphoi thenglote puthot ketheng nangji akenang avelo. Athema lake prai un-elo. Lasonsi Jisu aphan kekroi arni pen amatsi itum along Karjong Kangthir dotanglo pulo tangte, ili aphoi aphoi kehang reji pulo tangte lake ili Arnam aphan kekroi kechoklim akam kalidet pu asonsi itum chechini. Isi a-John 2:27 along ta lasonsi pulo, bonta nanglitum aphan ke Khristo si nanglitum aputhak amethang a-Karjong Kangthir nangdungtanglo. Lake Hemphu Jisu Khristo si itum aphan, alangliphan kekroi arni pen amatsi alangli Karjong Kangthir itum aphan nangdungtanglo. Kedung pulote lake kosonlo? Nangli harlung along lang henra dungtha, ahin doji ma avelo ke, dungtha kangjang pulo. Lasi itum keklem nangji ke lahenlo je, alangli Karjong Kangthir pen kepare alam akam jitu Bible along kedo, laso ateng pen ili kekroi ra kemesen akengkam kachejor henlo Arnam itum aphan akenanglo. Ili penang amonit ili do, Bible kethan ateng ke ili dode, Arnam akarjong pen kepare alam aya ili arjuje. Sitame methang aning hang chepaplengpo. Lapen ining hanglote ako Karjong Kangthir phaji. Lasi neli kechinidam ke lahenlo je, Arnam si Karjong Kangthir amatlo, alangliphan kekroi arni pen amatsi itum aphan Karjong Kangthir ipidamlo. Lapen Karjong Kangthir lason ahormu kali je, nangli ning hanglote hang un, nangli ning hanglote toi un, lason ahormu kali. Lapu pulote Arnam aphansi nangli mate neli si kevidet atenglo. Dak hastro along kipu ateng ke la kadokave keklem anta Arnam si itum aphan kam klemlo. Lasi dak kejut sita lasonsi pulo, bonta nanglitum aphan ke Khristo si nanglitum aputhak amethang a-Karjong Kangthir nangdungtanglo pulo ke. Khristo si itum aphan amethang aning hang pensi itum aphan, alanglitum aphan kekroi atum an aphan Karjong Kangthir etipsi nangdungtanglo, nangpitanglo. Labangso Karjong Kangthir pen ajoksi nangli lapen neli ta Khristo aphan chinilo, lapen kroibomlo. Lapen Arnam aphan chinidet pen aphi, halabangso Karjong Kangthir nangli lapen neli chethe along dotangdet pen aphi ta jongsi ilitum Karjong Kangthir hangthubomlang pulote lake Khristo aphan kekroi pame angthek amatsi kalidetlo.